Аслӑ Ҫӗнтерӳ уявне халалласа наци библиотекинче патриотла чӑвашла юрӑсен концерчӗ иртрӗ. Ӑна вӑрҫӑпа тыл паттӑрӗсене халалласа Валентина Двойнова юрӑҫ йӗркелерӗ. Валентина Двойнова Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине тата Ҫӗнтерӳ паттӑрӗсене халалланӑ чылай юрӑ авторӗ. Халӑх вӗсене кӑмӑлтан йышӑнать. Иртнӗ ҫулсенче Валентина Николаевна ытларах чӑвашла юрӑсем шӑрантарма пуҫланӑ. Валерий Туркай, Раиса Сарпи, Галина Кӗмӗл тата ытти паллӑ сӑвӑҫсен хайлавӗсенчен юрӑсем кӗвӗлет. Пӗлтӗр вӑл Юхма Мишши ҫырнӑ Амӑшпе ывӑлӗ баллада, кӑҫал Юрий Сементер сӑвви тӑрӑх Ҫӗнтерӳ чикки юрӑ хайланӑ. Ӑна пуҫласа ҫак концертра шӑрантарчӗ. Арҫынсем фронтра патваррӑн хӳтӗлеҫҫӗ Мускава. Уйӗнче пин-пин хӗрарӑм ҫӗнтерӳ чикки чавать. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунисене халалланӑ юрӑ халӑх кӑмӑлне каясса шанать юрӑҫ. Кӑҫал унӑн пӗлтерӗшӗ уйрӑмах пысӑк. Пирӗн чӑваш культуринче ҫак патриотикӑллӑ юрӑсем сахалтарах пек туйӑнать ман шутпа. Ҫавӑнпа эпӗ чӑвашла юрӑ ҫырас терӗм. Унччен вырӑс чӗлхипе питӗ нумай юрӑсем юрланӑ. Ку вара ку юрӑ халӑха килӗшсен юрласса шанас килет, ҫамрӑксем те юрласса шанас килет. Ку патриотика туйӑмне аталантарас пирки кирлӗ юрӑ пуль тесе шутлатӑп. Куракана мӑнаҫлӑ сассипе тыткӑнлакан Валентина Двойнова хӑйӗн тивӗҫне туйса мал ӗмӗтпе пурӑнать. Вӑл Ҫӗнтерӳ уявне халалланӑ каҫа ытти паллӑ юрӑҫсем, пултарулӑх ушкӑнӗсем илемлетрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Юрий Васильев.